Avropa parlamentinde siyasiy mabüsleriniñ tutulğan yerlerini köstergen Rusiyeniñ interaktiv haritası taqdim etildi. 158 mabüsten 60-tan ziyadesi Ukraina vatandaşıdır. Şu cümleden açlıqnı ilân etken Oleg Sentsov, Volodımır Baluh, Aleksandr Kolçenko ve Aleksandr Şumkov haritanı futbol boyunca dünya çempionatınıñ arfesinde Zelenıh firqası azırladı. Eki qısımdan ibarettir. Birincisinde maçlarnıñ keçirilecek stadionları kösterilgen. Amma almaştırğıçnıñ doğru oyundan qaidelerniñ bozuluvına keçirilmesi vaqtında haritada siyasiy mabüslerniñ tutulğan yerleri kösterilir. Bunıñ ile saifede FIFA temsilcilerini Rusiye memurları ve şahsen prezidenti Putinnen körüşüvleri vaqtında Rusiyede siyasiy mabüslerniñ meselesini köstermege çağırğan arizanı imzalamağa mümkün.